Hai kawan-kawan semuanya, ketemu lagi di sini. Kali ini di Pelabuhan Yosudarso Ambon kedatangan kapal penumpang KM Tatamailau dari Kota Ternate, Maluku Utara. Dapat kita lihat bersama bahwa kapal penumpang KM Tatamailau akan segera merapat di dermaga Pelabuhan Yosudarso Ambon. Sebelumnya kapal penumpang KM Tatamailau dari Pelabuhan Sorong kemudian menuju Pelabuhan Tidore, Pelabuhan Bitung, Pelabuhan Ternate, dan beberapa saat lagi akan sandar di Pelabuhan Yosudarso, Kota Ambon, Provinsi Maluku. Kapal ini akan berada kurang lebih 2 jam untuk menurunkan maupun menaikkan para penumpang yang akan menggunakan kapal KM Tatamailau sebagai alat transportasinya. Baiklah kawan-kawan semuanya, selamat menyaksikan atau menonton video ini, dan jangan lupa untuk di subscribe ya kawan-kawan semuanya. Terima kasih kawan-kawan semuanya.